Kakis mate ke AKIS asong atum pen ke chengsi bang phwa me kapadopon. Kakis hamphang asong pen ke chengsi ame thanga sai hemate dipu CPIML asai hemalong bang phwa me kapadopon. Aruni phai inkora sirkep arni Kakis Karbianglong Center Committee atum pen dipu ame thang asai hemalong bang phwa me pamanpon. Bangso me alongside kachutiki araraphan kangthurpon jalama puthak chingki chethanpon. Lapen forest atum ahemarit ka vedet pen forest a reserve along ke dopen kangthurpon ke chok che pusi jongpon. Lapen kakis pen ahoya lama puthak give and take abang che don dun thekthi. Athe hemprek le hang non EMCM le nang man non. Elong rile avete kupusi hemprek ke hang po pusi kakis ame phupen ningjepon. Lasi ke wangje che kloni phai pli arni ke AKIS pen mukro lapen muthade humri damji pusi che parai pon. Mik soha mate Karbianglong chuti ki chongdar asong ini first executive ing ni ponlo labang su executive along nilitum chingwa chingsai ponlo je Karbianglong jitu kidu kila ara ratum jitu long lip kawi phelang kawi ara ratum bhan la ration card mate rusgar PMAY kelong le tum dopik pipet achi tim da long lela nasilahai ni tum chisong ponji la pen forest dular ek arona teng pen inglong aso mate Karbiarat adibasi lahai tum longle kawi binong atum pulote forest alu samai dolong nangji la sobang ke forest dular ek terase parai tang dolo la selahoi ni tum chisong ponji la pen Karbianglong itu ahoy adu Meghalaya pen Karbianglong itu Hemonto Biswa sama give and take labangso polisi Karbianglong along le jitu ka palo ponji ke ponji labangso niltum ek instandum project he niltum chisong ponji ibi fix am chipinang ko ila pen niltum along kyong rat Karbianglong rat Karbianglong long li pude ka duwe pharmang le kangkis la persona asong phanchot kailo Karbianglong arat doa na pharmang MP nang mano MLA nang mano jat le nang mano hemprek le nang hangoy ilitum longli yong si ave ahoy dui thiu the longli phelang yong sinang bang petbom prote hemprek ke hang ta kona la pen Karbiarat atum kona sikar japo la bang so bang niltum pro ithek the la sin tum che song ponji la se pini nang tum social media nang itum bhasa chuning ripono la bang so ni tum ha na paklang bipon thegya phan nang tuhan chuning ripono la si nilitum non border ahoy dui vije dami non sai tarik mukro lapen mutho west Karbianglong nitum damji pina tarik hot ponlo lasi nilitum la hemprega puthak stame nilitum inton honde hemprega bang stame long weg nai laki kiloni arondo article 244 Karbianglong lapen NCR dima aswa phan ketok dakdo laki long weg nai aposini tum inton te lapen nilitum man se hemprega bhasa chisong nonji misi nilitum tangki sahin pen itum lam the chak duno wangsi nilam the चेक पेन जाई चलो Karbianglong Central Committee kakis ain pen nili ningkan kwan pen lonis tame nili chisong mono kakis mane Karbianglong araratum penangan munitum kachini ni dota hai te bon se tame kakis mane Karbianglong Kisan Shramik Sabha Samiti pusi pachini daklo lasi nili tumke Karbianglong men chethan nam lote chongda chutiki chopiju araratum pusi nili tum mangke songta how la so hot pensi seng pom delo ningkan ko na prang ne pensi nilitum la bang so seng pom de pen non an nilitum ang bong lom penang ana kang do ko son si dolo te bon si ta non na bang ke nilitum ako an so se kache song pon dia pana bang Karbianglong araratum kidu kela aratum chongda chotiki aratum pan kang thur pon dia pan si nilitum si sek pon la si nilitum dipu mate da Karbianglong kaki Central Committee hin pen nilitum penang anasona kemang pondo kiwang gilangar ni sitame nilitum anso se nilitum asana son kache song ponji do olang chethan et unne aport kadure penajoine la penona mar nilitum along penangan Karbianglong Karbiarat atum kiduk kisong hemri tabe la pen kechokpi chutiki chutika thayanda kavia joine pen non penang ana dimalong ke forest along le he long sitame ke chongdat dam ke choklem dam la hanso tharmit kado kabe chutikia putha long sitame penanga forest ma bangke arona teng ben kachini nam dia san do 2006 aningkan pen apur kimo parliament along jitu kache parai dam tang a ek samoka forest ek samoka aron kachichini lone chini ne thanga notification ave pin bensi kisumana long bangke pidam da piti lahaya puthak sitame niletum kaki saron benke chesong ponang kokji athema niltum kache song ponang ye mane kidu kila arat man kang thur ponji koson lo
kosong si kepa prang ponji laso putha bang sin ni tum non important and ponji masin non ni le la analam the bang ni ningje lo apor ka dure ja ne la pen news atum fan sitame ni li choropar piglo alang li tum fan sitame ni li tum fan la an alam ke jai long la pen ke than pon long por alang li tum fan da suri surya kadom pajir pensi ni li lam the la an pijut pon ko kadom